buya bwao mavera mangata ere agere tukubake nyegeye kogo sasima nyorokyo buya bwao gosemeria kwobonene nkoro ichoiro bwanchani mutongi ito tata nyasaye biamona sese na indi ingana lia tokwegera itwaga cyasuguja kwao bitobeke koba asole butambe twasabe na kwegena meya Yesu yoro mutori ito amen. Ntaete niwachukue katika mahubiri ya mchana wa leo katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, 2 Kings 4 verse 8 up to mutasome up to 36. Ayaragi umuntu baje nine bukukangote nire karatiga abantu baraba bagwechoka itatechoka bwa kiro muntu abe position inate banga okwana liga jaka korani korwo bwangu jaka bon ritukerimo Elisha kagenda Sunem awaso mukungo munda amenyete ritukerimo Elisha kagenda Sunem awaso mukungo munda amenyete nera omusororeta ariendagira asayo kero kende gyanse Elisha arenge goeta senchereria nigo arenge gosoye nyumberia oriendagira omukungu ori agatebya omusachoye narorire nga oyo ogoeta abotambe n'omuntu omocheno Nyasaye tiga tumoroiserie akanyumba igora asekirama tumubekera oborere aroro na emesa nekerogo netaya erinde ngakiende yonsi agocha astore osoa urarao ritukeri Elisha agacha asaria agasoka akanyumba karia agatumukira aroro agatebyo Gehazi musumboye rangeri mukungu oria omusnem ekera murangere ti mukungu oria agache agatene naso bosibwa Elisha agatebya Gehazi wana bori mukungu yo nkyaganetie mukorera asemeremeye yonsi akoreta asingeje ito muborie andi gosena aganeti ngende asomuroti gosaso muchiki gwabarwane esegi kwane obuya bwaye mukungu oria akairanirya tenigo imenyate buya asigati y'abantu bamito Elisha akaboria gendo kyo mukungu oyo agwenereta akorerwe yasi akairanirya naremeire egentekemo tabwati omwana na omusachoye ogotire karatigara igo mbalenga muri gabu ikabwe situkire korango igandore biamono ateba itukerimo Gehazi agaeta ekeraeta agaeta ase mukungu osunem olenge ngakimwewa akimwalega ngakyale omotenengu omukungu iniga tenengete akonya gweto used to pass by every day every moment akonya gweto. Then this woman, as he was just passing, this woman noted, said to her husband that this is a old man of God. Omonto muya ongo. Akimoya. Omonto muya ongo. Akali question the husband. Omatenga kakyo monto yobunando chiga no monto muyo Nyasaye. Tiga tomoro serie yendoki. Akanyomba kaharia. Nama koigo teba na ndo mukugu iga kurwa idea. O teba tomoro sei akanyomba kairongo. Toka fanish. Tokarosi oteba tobeke egetan ege karosi ku kere na maita getabu ati moito ige kana ko teba ngakerosi ku ge karosi ku kebugate the requirement o ma wateba na ende tomobeke ege to timoiwa emesa ige mesa ngi yalgo ja gokora ogo soma
naende tumubekere gento kibaro mwaigwa ekero tiga kwa gende taya gende gento giatebuya gento ki ekero yonkia kore ekero aikaranso omewateba naende tumubekere etaya yonkia ro kore ta omokungu oyo agakora emere mono asabantu babere abasacha agakora emere meye ngakimwego bona arenge arengo mutaka ngaki arenge omotenengu agakora emere meye itukerimo gas ngo muboleti wano Elisa agatebigia singagenda orangeli omukungulia tumubolia mangana muboli ngonchibwete tomokorere ase ememeye emiya abaire ogokora bakarangeli omukungulia bakamuboli mukungu nkiole meire nakyo mukungulia iranete yani obotenengu ni wamenye tebuya n'abantu bonse nakiri kiasi akarua gatebanga no nyomenye tebuya naremeire ebintu birenga inki aremeire nande kiasi digatebanga no nye oremeire gentekie kemo omwana tabuati ko musacho ye gakimbo kamba sabire mogenda musacho yo kolenga gotire ntagarara bokungu oyo nero onuts ke Elisha anapopita kila wakati akaenda akanyenyekea kwa mumewe akamwambia kwamba nimeona hakika huyu ni mtu wa Mungu, sio wanawake wote, atakuwa na uwezo wa kusimama kitete kwa mumewe, na huyu ni mwanaume mwingine. Aambie mumewe ya kwamba huyu mtu anayepita kila wakati ni mtu wa Mungu. Ebu tukamchengee kanyumba katika nyumba yetu. Bakungumba sikake inungomoni musaja olocho musaja omukungu akoelesanga musaja yo kunyagweta tomu agachira tawo komo nkioro bereti moro berikio bwate oro no ne ndagera noro sikabe oroche akaragere sabateri yaiti aragere ate na musaja mumia ni mogeni agenda kubulga ki Bebang oyo buya ngakiara suri. But the way is a manganara between the man and the woman. Ingochieta soyon. Ngochieta soyon. Ngakiara tebio musaja. Ama ene musaja. Omokungu omusaja oyo konyagweta butambe. Ekera na muligereye. Omusombongo. Aba ya mubeka no mo igo underline no mo tomo chenu ongo onya sai na komori na ritali ndoche nga amo disakomani tomu agache enyomba amenya seita kago chanaende oraro kerisha bonaro seriwa wo ekeraro serigwa kanyakoba wo ekeraba akobaro serie ndagera banya kolia babekera amache banya guesibia one day Elisha kalia esinga omukungu no nyo tokorere mereme miya na remere egento kerengake nkiale mere mwanyo Boika ntaete amangana ebono ndatonya gosoma bono aetirimbo kabaka 36 gotebanda mangana rawo agamotebenga morangeri tomoboli togende asomorwoti
tomokwanere amang'ana ye mokunguri agoteba onye no moruoti nimbwate ribaga yokumwikera oye no moruoti onye otagete konkorera amang'ana maya na bagonkorera omokungu orengo omonda ase okomenya kwaye Elisha agotebi Gehazi omokungu oyo motebi ekerara angerigwa agatebiwa Elisha nigakomotebia next year no musachi ogogotire enga kibune yekere torache ntonyora soko boko kwao kona ginduki mukungu uri akabanga gakia musumu Nyasaye asa matukonsi lero naliwa kwandire ginduki obolimo oriyoso igwa lero naliwa kwandire obolimo asama tukonsi una tu agotire musachi ogotire aito kujurusi mwe arui ori akamatebanga una nago tebirigo egene o mwako gocha tinga kibunechi ntonyore kobwata kintu omwana omoisi bakagenda mokungu ori agaseka kale ekerama iranete amarika otebanga omokungu ori akabanga akabanga kibano mokirete akabanga akaba morito nonyo gotire nonyo mwako yogotire akaba morito nande nalgo somanga omwana ori agakina buango mono enga kiemo iso mwana oyo ekera ari kogesa mugondo ekera ari kogesa ari gokonya aba egento gekorunga harvesters bari kogesa ne agento kieki ne biragita omwako yagachio no mwana uri komokonya imarika batabanga it was all enough konya robeiro monto monene ekera bari mugonda omwana oria agatebisa nga omutu cyakire kongati motu ngongati ore akamatebi kabere nga omotu nkongati ore Isaga tebia omokori emirimo yomo akamatebi nga bogori omwana oyo mokobere ngina oria akabogori omwana oria agakobera ngina agateba nga omotu ngogorore nga ndwana mukirete omotu soko boko ngina omwana oria agako ekerakwa ngina akamubogoria igwana nebukwae ngina akamubogoria akamokoba baka asegetanda keria omosomborio Nyasaye agakorera akararire akamubeko agasieke gesieri agasoka isiko ukunguri agasieke gesieri manyore mero mwana otokire na ndokorera okuri igweto were otemire riboti tarateba riboti taratabana kwali gotoka naye omwana tobwati miaka kwara bege 6 7 akikwala kwalesa wekaiga wakora aba muntu tayo mukoro mukungu olinga somanga agasiki gesieri omoremu agachaka koligia omosomba onyasaye naende agatumetigere ekera tumana ya karuma ya setigereye okogenda buango Elisha na Gehazi koba ikaransete bakaromo kunguyo ogochicha kagochicha Elisha agatoma Gehazi akamotebinga genda buango mumera no mukungu oria na aroni ngamangana talibuya asomo kungu ori kale chero komobori ne buo omwana no musacha mbuya bale na jamu jaka buo omwana no musacha mbuya bakorana mukungu oli bali mwasomire buku akyo mukungu ero male muorenge watebanga mbuya bakorana bali mwegwete buku eba watebanga mbuya bale amande mbuya bali omwana nakorete ngati osiekereye urabona urakwerwa okwerwa abuye musirike omukongo okwerwa sinonde no cheka nise sauti gute no nintakoreta mino ensemo omuntu araku nochi
oko nganto kwere abatoli matanga oko kwana kurunga ntokole tangaki wako manyora njira nga ambiya tole na iyo kamokole tanga aba nanda nego chio mokungu yakasikira omwana abatebanga ebintu byonsi iko sawa kerakora agaswa nyumba ekeraso ase Elisha okuruo goteba akababorira ine bategere naide akubabori ine abasabeto omwana mokongo omwana nano koramati okwa Elisha okoboringa amaena igo nande ekero mukungu yatarairaniria Elisha gotebanga omonene ombisire lingane. God has been hide this word into me. Yako motevono onyokure ngokora tura manganawe. Agatebigias. Bogori enyimbe bali mwasomire. Bogori enyimbe ane. Oge na bakaso mwana olia. Giasi akagenda. Ekera giasi agenda. Agachigotema. Agatema ne enyimbe ya. Agatema. Kene kebeti. Mate ndiro gotomunga ki omuntu gete no murui. Kwai kwa momento. Dirio koruo kwakanga kwanyanga amasabari kwaira ta choka ine buya. Yes yakasaba yes yakasabaki. Kene nkia akaira ne nyimbo nga na atemire ko kene kebeti. Omonyera akaimuka ekera ikaria agasaba akamata ngomonene botame ngogotebine gwankorera mangana maya nere kera saba kene nkia babi kene kia omwario he malika gotebanga agasika omurang ekera sieko omurang agasoborera omwana oli akabeka marunse segetanda bakaumera no mwana oli omonua bali mwabasoma omonua asegendoki emioro eriso igo akamakuruo agatebanga rise up mwana oli akaba moya asegetali ya Yesu ekeraba moya agatebanga kota woman give her a son akamo mwana agoranga akagenda ntegerere nkoro korandio onde bwensi nabakobo mu Kristo onde bwensi nababateba no mu Kristale na kini lingana ndio linene omonto omochen ongo ntegerere buya onde bwensi nabakokiremu am a Christian but what is inside the word Christian ngikemema nabakobo mu Kristo kenenkabo Now, the church is dead. The church is being reckoned as a died child. Na beko nyarekana ekaniseye na bekwete buno mwana olia akwete abantu bale bagoteme kaniseye nekinyimbo chinke na kini to will never come alive. Tekola moyo nigetegete omonto mochen onyasai arete kaniseye be moya siritalia Yesu. Department yoire na bera abosi iko bwati nga kiyo department ye na bora nya teme sa na bora nya teme babo giasi ene wo muri siko bora mu bwati kende ma kware na iba ko lusi kanise is dead. It wants omonto omochenu nyasaye owochicha elinde aleka revive and information asa bantu ba nyasaye ebo bantu batemire kanise yata mwakanyewe kamunyuka nyugo ata mweka mutantani Abraham akanyebwate kamutantani nuwa akachikonyebwata bone kamusirimon okole ngina ebono gwachiri bale ngamule nanje buogo moye mule mwezi moto ya sana atakeye ata ngomo
omonto Nyasaye ogokore bintu binene omukungu ndigakoma rewarded. Ndigakoma rewarded. Na kitu asomera ekitabu kiri atebanga God is unjust. Then he forget your work. Nyasaye ta kwewa emeremo ewa kolire emiya asomugondoe. Meremo wa kone emiya God will never forget. Omukungu ya akore meremo yo okora basoma banyasai teni oremeire gintekyo ekera aremeire teni abato abanyasai bakoronga omonto yo naremeire gento let us award her ekera we gintekyo na ndike gasira akwa gocha wakabeni kakyo mwana atokiga na ndaku akuna indiga igwamba tebi ekaniseye netegeta sacha abachenu bango banyasa ekaniseye netegeta bakungu abachenu banyasa nyamako gende enyangi nandi mwaja kana ngie kyo nze tayya yole bobe tayi mo yole nkare gwa kola taki Mondo Nyasaye natake yako ikere akobekore moyo nganya seketaria Yesu. Eba. Aigo koro muntu baka ole kanisa. Baisike bakungu ebichara ga bya mahoko bya magoro bakomonwa kabako nyenye ngoko baronga techi asara. Banyama manyinga yali kabako itera babeke bichara bya magoro na magoko no monwa egere bakaye kake. Imbai bobe eba kwete kare they need a old man of God. Aro moyo muri bose mwachite kale korango iganye muri moyo kanisa yengi yasieta gitu kanisa tetageti giyasi ingeta gitu Elisha elindare tobo moyo yasi kanisa ndabatiga moke mejeni ya kanisa yengi etageti akole ngaki aye ochore ebe ngaki ebe moyo emetu gwati abantu mwewo mwana uri atabanga mutu wakolole ngaki mutu ko ngatio nane akakwama nabora anyore nga nabore moyo okwete ewo akwete kale ngoga netia gokonya Elisha gokonya obe moyo mukungu na kale temere mo gosaka kale bone kwesiri mukali no gwakolire mbere mubuya ya Nyasaye mbere ya Nyasaye kale no gwakolire aso moyo. God gave you yesterday, God gave you the other year, and today you are moyo, you are alive today, and you misused yesterday. Why again do you claim for today? Oh Nyasaye wakonya tafia Nyasaye akaokonya ole buya somo biroho. What do you want to do for God? Ngiota getao kore abantu mbale gaiga baliete Nyasaye akinkolikuga Nyasaye inkolikuga na emosaro mutangani na inkora bagajibaga kwa akagolere tie nene buna alieto musara agoleti talia yole bobe umutu gwateti noga netigie Elisha ogogoikera obe moyo omaye gokole mirimo ya Yesu asiritaria Yesu ewa una bono ikarasta amai ikarasta umwakui mata bantu bali bagitenga kisonyi bali bachorwa ya bakole mirimo talia yole bobe no mutu ogogwata mate ngo chikoikera ngaki ngabona ikambisenta gende kandalia mukwana ngitugo cha okole bintu abantu bade babwate simu chisiko obutanero lirimo gukora ira nagocha talia hale bombe omutu akora ngaki mbale ngamwanyibure motuko gwa ngoja gogwatio ngakitwala gosa okwe gosobe omwana olinga kya akolete niga kwete na kinta kwete ngaki ta kwete na chita kabanga akaba moyo nzomere kitabu kila
Kitabu kiko second Chronicle 15:7. 15:7. Second Chronicles. Ngayul. Ayo kwani. Nande tiara bakonya kego. Aba mubwate kisimi mogo soma kuruo. Tiara bakonya. Saitani no mungaini sana. Matukaye na maita isire kwa. Mwalimu ni na rosia matemo akabeke simi nga a monta mutaibi. Abana bakama kukune binte byose butuku. Ebiye bichipato niti. Mambika koboka kanyola matemo no wani. Matemo takoliki. Timuege na simi eti. Bogoli simi. Unabona abasigali barachabugeita. Babolinge bintu bire byasirita. Ntu wete ngaba ibi no bara. Atebe nga bali mubwate chibuku suka kuchia. Aba mutabwati mosuke. Nsomere baba. Korende inwe egotebaiga. Egotebaiga. Korende inwe mobabaremu. Korende inwe mobe abaremu. Karatiga buno ko girikaiga ntokonya. Karatiga enkongo seru. Kabuo. Rona sembeo. Okay. Egotebaiga. Korende inwe mobabaremu. Korende inwe mobabaremu. Timo kwemioyo. Manyore engeria yemeremo yaino. Haleluya. Igwa mukunguria igwa mbaburi. Tabwata mwana lakini takuwe timoya. Mukunguri. Ale ngombolemo. Takubulunga nkigo chitora gokorera. Ateba nga nchemenyete ngaki. Buya mukungu takwete moyo. Elia kabere agoteba nga ne. Ntutu agote toko na romwana. Oewo moyo. Mwana otoka. Ekero mwana atoka oyo ruwarire. Lakini takwete moyo. Mwana olia kerakwa. Mukungu olia kaira bakerumu. Agasiekera. Agasiekera. Orochonyo gusiekera omuntu. Omuntu. Takwete moyo. Aena lie mori emori. Emori ekuruara yao. Kwaruo wasale komutu. Wacha kurigige chango nyibekere igoti. Imonga chikoboko mwalimu Samueli aliye simenyete. Ndokwa moyo na mangana yewe Nyasaye. Ngo chikoboko alimo mambia. Komanya konyora eke bakige kwete kere gisiria. Ege tuku. Eke twara lete nkiare ngo. Man. Orocho kwa konyora ye. Talinchaye. Ngakikwala kwa ba. Maro. Amoyo kwa makwala ngese biye. Agata takweta moyo. Agachimotu. Omukungu agachimotu takwetio moyo. Abantu abangase kanise ngakiateba mokwa endoki. Omonene takwebe mereme igwa akolire. Meremo takweba. Asomuga solero. Asomuga solero. Twakora nga Nyasago konye. To kwa moyo. Nyasago konye. To basakoganya gias. Oganyoro liyo. Elisha aba ase kanise ye ebemoya asiritalia Yesu. Elindo mwakoyo ocha kemeremo ya Nyasaye no mukio monene. Elinde mereme koreke toleta abantu banyasaye bange asogotoleka kwali wakale na kale. Omonene agokonye to basagokwa omutso basagogwatia ekero gwatiri okwe ye nariko gosabira na Nyasaye agokonye toche tobe bunerisha oyo konyete omwana ori ekere Elias amotemete Elias ekere amotemete na morete moyo agatema sana lakini ekere Elisha akabanga ki akabana omoyo na ntutu algo sabanga Nyasaye tokonye amalika gotebanga ekere tutalenge na Yesu ni watu wakwete ni watu walenga abanyabibe kulenda kare Yesu agicha tokabano abo moyo asobo mabwaliri wakana na kare Nyasaye abaseri me ya Yesu yo mutori ito amen aliko menga abana bali mbabwa tokotera wale wanafunzi mnaye wimbo
wale ambao wamevaa necktie kama yangu.